Ӷәада ақыҭа афымца цәаҳәақәа рымԥсахижьҭеи 30 шықәса реиҳаны иҵуан. Ацәаҳәақәа лассы-лассы иԥыҵәҵәон, анхацәа рҟынӡа инеиуаз алашара амчхарагьы акыр имаҷын. Араҟа иара убасгьы иԥсахтәны иҟан ацәаҳәақәа зыхшьу ашьаҟақәеи афымца ихшарҭақәеи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы анхацәа абзазараҿ рхы иадырхәо аӡҩага, ателевизор, архьшәашәагақәа рзаҿакуамызт. Алашара амчхара ахьмаҷыз иахҟьаны дара аус руӡомызт, мамзаргьы иԥхасҭахон. Акомплекстә план инақәыршәаны араҟа имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Иааидкыланы Ӷәада ақыҭан ашьаҟақәа арсны ирыԥсахит 7 километрак рҿынӡа афымца цәаҳәақәа. Иара убасгьы иқәыргылан афымца ихшарҭа ҿыцқәа ҩба. Иара ҳлиниақәа роума, ҳасвет аума, даара ажәлар игәамҵуа. Уажәы иахьа, Анцәа ила, вот, ҿыц абри иаҳзаарҵаз, сара иахьынӡаҟаҵо, ари зегьы-зегьы еилгахьеит ҳәа сыздырам, Ӷәада ақыҭа аха уажә сара ҳа ҳтәоуп исҳәо. Ҳа ҳҟны асвет ибзиоуп абыржәы азыҳәан. Абас ҳаицәамкәан иҳаур ибзиоуп асвет. Нас ҳхолодильникқәа аус зырмуаз ирацәаҩны, рхолодильникқәа бжьысхьан, ртелевизорқәа иагомызт, аӡҩага, амашьынақәа, зегьы-зегьы абри иахьазыҳәан аус руеит, иахьазыҳәан. Абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан Лабра ақыҭагьы. Араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аусурақәа ахыркәшарахь инеиуан. Анхацәа ирзықәдыргылон инырхуа алашара зыԥхьаӡо априборқәа. Акомплекстә план инақәыршәаны имҩаԥысуа аусурақәа ахылаԥшра ҷыда риҭоит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габилаиа. Иара иазгәеиҭеит аусурақәа араҟа ишаанымгыло, иазгәаҭаны ишрымоу араион ахарџьқәа рылагьы ақыҭақәа ирымоу апроблемақәа рыӡбара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аусурақәа цоит Ӷәада ақыҭа, Лабра ақыҭа аусурақәа ахыркәшамҭахь инеиуеит, нас абри уажәы ацәаҳәақәа, иара абри афымца иадҳәало ашьаҟақәагьы, урҭқәа зегь шьақәыргылоуп, иаанханы иҟоуп, уажәы Лабра ақыҭа иаҿуп, ишыжәбо еиԥш, абри иара афымца шаҟа нырхуа узырбо, абри асчиотчик ҳәа изышьҭоу, абарҭ рықәыргылара мҩаԥысуеит, нас уи даараӡа иманшәалоу усуп. Аусурақәа нас амш заанӡагьы 10 мш раԥхьагьы ихыркәшазар акәын, аха нас амш цәгьақәа иҟаз ирыбзоураны, нас макьана аусурақәа цоит, имҩаԥысуеит, ижәбоит, нас мыругала иаҭаху зегь рыла еиқәыршәоуп, ацәаҳәақәа ҿыцуп, аҭелқәа икнаҳау ВИСИП ҳәа изышьҭоу ҿыцуп, абас еиԥш нас ҳгәы иаанагоит, ари иҳазҿугьы ажәларгьы ргәы иахәоит ҳәа, иахәҭоу алашара ишахәҭоу еиԥш ироуп ҳәа. Иааидкыланы Лабра ақыҭагьы ашьаҟа ҿыцқәа арсны иԥсахын 7 километрак рҿынӡа афымца цәаҳәақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.